Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын иһинэн көҥүл тустуунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолорго анаан икки сыллааҕыта интернат аһыллыбыта. Онно улуус нэһилиэктэриттэн сүүмэрдэнэн кэлбит уонна Үөһээ Дьааҥыттан кыра сааһыттан тустар баҕалаах уон эдэр спортсмен олорор. Оҕолору тренердэр Егор Малышев, Асан Попов дьарыктыыллар. Күннэтэ эрчиллэр, интернакка үчүгэй көрүүгэ-истиигэ сылдьар ыччат бэлиэр дьоһун ситиһиилээх. Лааҕыр булта туохха Верханскайга. Онно ол лааҕыртан тун үһүддэр тамда оҕолор туохха ыппыттар улуустарга. Он мин таат би икки икки олан ыппыт. Никита ол таата ыппыт. Кини он кини былырын билем абыт. Кумирым пока хох, но эрдэ эрдэ мен хата более мөттө хаттым билин кэлэтте күкүрбүппүн уонна приемнары более элбэҕи билэр буолбутум он өттө. Манан сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.